Kan alah yo, Mak. Ayo, ya. Siko sabanta. Aro, Mak. Tolong bali sipaku beton di tampek cabiak tu, ah. Dak sipaku gelang, seh. Sipaku beton, batea se tu mah. Mamak ang pagarahan jo. Ko pitih, ah. Eh. Panjang limo, yo. Nan putiah nan itan? Nan itan. Dih. Apet, pet, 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 pet. Ah, jo lai ko, ha. Jan lamo bana. Beko maota lo di sinan. Indak colak. Nah, ini. Biak. Malah urang ko. Biak. Bantuak-bantuak dalam maimbau. Dak ado urang nampak ko. Oh, Petra. Biak! Eh, apo kaba, Pet? Masih dak manggaleh? Dari balakang sabanta ko, manggaleh lah. Kadai buka mah. Kan itulah panek den maimbau-imbau. Cari a tu? Ge paku gak sakilo satangah. Paku? Yo. Paku payuang atau paku beton? Paku beton. Ha, paku beton ko nan panjang apo nan pendek? Nan panjang, nan panjang. Capeklah, ha. Nan panjang. Ya. Panjangnyo panjang tigo apo panjang limo? Panjang limo. Capeklah, Biak, ah. Ha, nan buatan lokal atau nan buatan luar nagari? Dak paralu luar-luar nagari doh, nan buatan lokal paralu doh. Buatan lokal? Yo. Nan itam atau nan putiah? Nan itam. Dak bisa ka capek se, Biak. Nan payuangnyo kambang atau nan indak bapayuang? Dak paralu nan payuang kambang doh. Ari dak ujan. Eh, batia si paja. Yang kualitas ekspor atau? Dak ado ekspor-ekspor. Pokoknyo paku capeklah. Dibungkuih, Pet? Indak! Makan siko!